Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Aphrangsi nangtum aphan choro lo, la non video kimi nangthekdun longver atum aphan sitame. Lapen nanglitum like, comment, subscribe pusi ning chethelo. Pini kopi alamsi chethan ponji ma pulote lahenlo. Ilitum, neli ladak screen nami paklang. আমি কাৰ্বি সংগঠনৰ পৰা Pini alam aputhak, pini pisi than ponji. Lasi peder de pen pen chethan ponnang. Facebook, social media. Ilitum alongri along hedi. Jasemet mane ingchang sutuk pik de. Laso pen ta paru nangto, alanglitum aron atang choklim pensi kedo lo lagi thanglam lapen ajan problem lo. Sitame non hejong ilitum along isi alam kenangklang, la mane laso video ta paklang chokpo, itum asar la KSA atum, alanglitum lason pini ne thana along kedam alamthe la sitame lang pachon na. Lasi mut pi alam ilitum non chethan nang. Ilitum lapuson henlo ho, ilitum akhei aphan nangkelang rot tu. Lake ilitum non puso kali, aphrang pen ta do lahai abang. Aphrang pen ta do lason, alanglitum itum akhei aphan lupik pisi nangmathatha. Arlo tema kedamtang pen kelupo mene ilitum akhei. Sitame non penang an non ningkan 10 ningkan 15 apor abang ke itum rong arlo atok non sitame kelup aphai abang kom-ul. Halatum laso abang nangchinidet tahai. Lasi nangphodun bom alanglitum tame. Pothe ilitum akhei abang ke kanghong, bate pap ahormu abang keklem abang ning hanghe aphan sonvet. Lasi non hejong tame ilitum akhei aphan nangkasorsa, nangkeputot, nangkapatherak lason dopiklo. Neli a video clip piponpo ladak asapso. Lasi ilitum sitame non abang ke chechakdun joi nangne. Ason tin along mat kedodun joi nangne. Neli pudam abang ke bang akhei ta lapu-an kethekpik kali. Halatum ta angthin kechepathe pen klemdet ti aphan chot. Chinine ilitum pirthe along kevang pulote ha jotmo pen ke nangtheklaple ason tin ke. Ajat ason nangthekthedak pen ke zero kethek ason ave thangta. Jat ta nangthek ason ave, ya pirthe along ke nangcharli ni. Pote monit halatum ta, ilitum ta kaphere ni ar alam ase ave. Lalo. Ilitum lasi aron pensi ajat alam ta chedandun nai. Lapen ison alam abang ke itum ining chibi nai. Karbi Anglong arat kedo-an, rong rup arlo atok anu kedo atum sitame. Ilitum aphan pulotangte, mane hedi, kopi ma ili asapso kechokche dolo pote latum lason si nangberun si titi. Mane latum la nanglolelo, athe lason hole latum aphan pini ni pote mo aphi ke kehai a chance avedetpo puye. Lasi latum lason si akemap abang avedet ti. Lasi ilitum ta latum kopine kechokche dolo pulotangte laso si berdun thip nangpo. Kali pote mo aphi ke jok thupthot pola. Lasi la thangta jok un-elo pu hedi. Jo la kapap doveklo pu he. O laso si otum sip ning. Nohok inglong atok anu ano, ba city town along, konat ma la Karbi Anglong atok anu sitame. Lasi bang akhei ta lason sonsi nangpinchong. Athe penang an chingki longlong, ya, UP, Bihar pen kevang abang atum tame, penang an chingki longlonglo. Lasi rong arlo tame jasemet latum inglong atovar damlo pote latum akhei luvok pisi nangmatha dodo. Lasi reset tu kadokave sitame lapen rong arlo la, jasemet lang-ok nangkejor, menthu nangkejor, la kaprek kaprek choipi ta nangjorjor, ser lekroi pipi harmoni lahai ta rong arlo nangjorjor. Latum isi ekbar rong arlo nangdutlo pote laso arong along kelang kangdopikji atum. Latum kaprek business aphan ta lang kangji, kaprek keheno aphan matha kangji, kaprek kopi ma jo lason hedi, ekbar kevang ta lang kangkroi do dolo atum ke. Kopi pisi kelang kang pote ta kachethan ponnang. Lake itum bang akhei along pen ke kachiri ni. Laso arong along nanglutchok pen aphi pote, laso ahem pinso doma ave, laso ahem jormimi ason doma ave, lapen laphan chongthudet unji ma un-e, jo lason he, akamatha kangdo-o latum. Latum kopine nangjor amen si rong ke nanglut ke nanglutpo he, bipar BNS amen pensi. Seta alangtum apply belek o rong arlo kevang pulote. Alangtum chini laphan chongthui unji, chongthui un-e pu hedi lason akamatha do. Lasi first rong arlo achar ason le nangjor pusitame nanglitum nangning chirung tongri lapen Nanglitum aning hedi, ek thom mane he, arong un tongri, adam kom heklo, lottery pen lason longpo, ajat pok hedi. Lason ajat ta klem thapri, athe keri peme si hatum kevang bang. Kosonsi reredetpo, ko-an Anglong arlo ba, ko-an thoi arlo no, itum Karbi Anglong arlo thoi arlo sitame, anuvet si latum ajat ajat ta nangjorji. Seta latum anuvet ta kevang ateng mo kedam ta, alangtum akeng atekok ponpe, ari teheno ponpe, ajat ta iphong atengji. Seta ilitum mathatha bang akhei arong ilitum damlo pote, kopine problem doji, tangka chidun jok tong ho, ho kopine tong ho, jo lason doji. Itum ke ajat ta bidunde mati di. Lasi nangtum chere melo, kopi koson, ekthom karju patet tok pikpik neng nong ke rong arlo nanglutluk tame. Athe nangkejor lelang ok ta laso rong nong bidunde bene, ba vo doma ave, longhong doma ave. Mo next time kevang ke, first kevang le cycle ta mo next time ma bike pen tahai atum. Mo ke arleng bejak si thapon thot tahai. Komat hemsi so-arloso doma ave, pinso doma ave, ma hemsi ukorjang doma ave, latum ahem along family bang pansi kedo ave, latum ke langkang et et. Lasi nanglitum kadokave name kachere kenangsot, nanglitum ahem along jongsi sopinso atum avedet pote kenangji ason doma, mate lang ahormu junji ma, ma kopine ma pu lahai doi mati hedi. Jo lahai hui along nanglitum kachere kenangsot. Athe suspect itum aphan hedi nangkelang bang, nanglang rop chenam. Ilitum to non apor ke, kethek kere ke aphai kedo sitame itum adung arai along kethek kere atum avedet atum ke belek asai si cheklem et. Pulote idung ke kethek kere ave, jasemet, so-arlo atum hem doprong ta doji, kaprek kaprek ta doji. Jo. Lasi itum aphan rik kaprek kaprek lo. Lasi hala itum aphan nangkipu do, hala non het ka-viral video di. Itum aphan, methan laso thojat aphan nangkipu. Itum le methan so terang ta methan na pilo. Pilo itum. Lasi real chetong lo pote un an abang ke kopima ajat ason noi aphan nangkipu do pote lam nangchedan nang. Lapen aron ateng pensi chedan nang. Alang ta monit chot apotsi thekpik kali. Alang ta monit chot, pirthe along si nangcharli chot. Laso apotsi kadokave sitame dodun joiri. Ilitum nahok adim moi, Assamese lam thengno thektheno ketheng tap penal tap achun nangpo alang abang ke. La karate latum nanglang pot pongpo. Lasi nanglitum aphan ta choningri lo, ilitum akhei aphan nangklang rot non barikha lo, ason ason abepar kevang ta doji, ako ningkreng hur abepar ta ason doji, lasi latum belek belek kevang doji. Laso apot ilitum ne la rong arlo tame, car agari pen vangpo, pipine nangkejor thap lason ta dodo. Oh, lapen so-arlo osomar atum lason atum along ke ilitum ka-olai mate kacheklang un abang ke kachere kenangsot. Ilitum Assamese la jasemet Karbipi atum nang hedi. Assamese lam thek-olo, kopine thek-olo, pada ilitum cheparo kar ning kali. Nanglitum aphan, are latum ke bang amethang akhei ta dopik arloso ke. Kothe itum aphan abang ke nangkepasiksak dun, ba nangkepatherak dun, anong nangkepajun dun, jo lason aphan chot itum a-Karbipi aphan ke chingki pulote. Lalo, lasi so-arloso tame chematha chet nangpo, nanglitum bang akhei aphan chingkilo amat, ne alam thek-o masi ining chidok longpo lo ba chingki longpo lo pu lason chematha ri noi. Bang ke akamatha belek, ili akamatha belek, cheprekpik alam abang ke. Lasi jasemet arlosomar aphan tame dak pen ke choningri ponlo, so video abang ke. Lasi pinso arloso tame ako kachere abang lahenlo. Ilitum pinso aphan bostan pinso yang name lason ho, bang akhei atum. Ilitum aphan hedi, mane, kopima asapso he, epap tu chet, ante di latum nangpathepikpo, mane nangpachehek un ipin ya he, lasonsi nangklemklem. Lasi ilitum along ta lason, latum apap tu chet, prongte ili ta pachehek un ipin, akam si klem dun nang. Athe latum ke akam kimi pusi nangber thipiti latum. Lasi pirthe along lason, khei prekjam atum an lasonsi keklemklem. Ne kematha dun ateng ba kethek dun long ateng kuti lason son. Lalo. Lasi non hejong ladak, Meghalaya along Byrnihat along tame Ronghang sangho name lason la kopine kopine jo lason po di, lason non si biar ke di. Lalo. Lasi video abang ke pading pon uilo, bothe ilitum bang akhei pen ke kedo kethak kachingki kachethan, jirpo pusitame kachere abang kenangsot. Athe e-ok bi prekjam elam, elam chibi thek pahan chon ve mati di. Tame akamatha abang prekjam ke bang asap sap e-ok bi preklo pote kamatha ta preklo lagi. Ili 50% inghon ta tenge 20% abang inghon chotpo ke dak hon si chipreklo la. Lalo, lasi nangtum kadokave sitame rong rup arlo tame chingki chethan, rong rup arlo nangdunlo pote kedo kethak arloso non sopinso atum non kachere abang kenangsot. Lasi video abang neli pini abang pading pon uilo, bothe bang akhei lapen itum kaike kedo kethak ekthom no difference chethak vet, mane dovet thak vet ni. Ekthom alamthe gul kumar hedi pu chimix jam nang mane ekthom jirpo friends pu ya he, jirpi friends. Lason abang. Jo, 100% ajirpo, 100% jirpi aphan an chekam nangji. Athe kopima nang dorkar aphansi lake jirpo jirpi chibi pon chot ni. Lalo. Lasi monit lang peme peme pensi jirpo jirpi ta chibi pon nangpo. Lasi neli bangso video abang ke pasi pading pon chotpo, chethan pon chotpo. Next video chethan pon nang. Thank you. Kardom.